pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pra quem não me conhece, meu nome é Suzana e tô trazendo mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Espero muito que vocês gostem. Bem, pessoal, hoje eu vou fazer uma faxina, é segunda-feira, onde eu trabalhei, por isso que eu não fiz. Então, hoje deu uma trégua lá no serviço e aí eu vou fazer, já é de manhã, tá? Hoje eu não fui trabalhar, então eu vou começar logo cedo pra dar ânimo, né? Vou fazer uma faxina na cozinha e se der tempo já faço nos quartos também. E é isso, bora lá comigo assistir esse vídeo. Fique aí comigo até o finalzinho que vocês vão gostar muito, viu? Bora lá? Ó, gente, eu vou mostrar minha cozinha aqui pra vocês do jeito que tá. Aqui tá muito bagunçado, muito mesmo. A minha geladeira chega a tá manchada, olha. A bichinha tá precisando de uma limpeza legal. Por dentro tá horrível. E aí, aqui o armário também. Tô precisando dar uma limpada e passar veneno por dentro, porque tá cheio de baratinha nova. Eu já passei veneno esses dias, só que não resolveu. Acho que o veneno tava vencido, não sei. E aí eu vou dar uma geralzona aqui nele e tirar tudo, sabe? O meu fogão. Gente, olha isso, a situação. Eu vou ter que tirar as bocas, deixar de molho. Deixar de molho tudo, né? Lavar esse fogão aqui tudinho. Aqui tem pouca louça, porque ontem eu lavei as louças do almoço e da janta, né? Mas, enfim, vou ter que lavar essa janela. Porque, olha, gente, dá pra ver, ó, né? Não tá nem branca. A porta. Gente, olha a situação que tá a gaveta. Eu não tava aguentando isso, sabe? Aqui, vou mostrar pra vocês. Olha ali. E, gente, não é falta de limpar, viu? Porque esse dia eu limpei, joguei veneno, mas, nossa, não vence.
no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I can roast, I can gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them esse armarinho aqui pra limpar em cima. A geladeira sempre eu limpo, mas já tem algumas semanas que eu não falei o armário. Em cima do armário mesmo, gente, tem muito tempo que eu não limpo. Eu tenho aqui uns 6 meses. Porque é muito difícil acessar. Eu tava conseguindo limpar, mas sem ver nada. Eu bem que eu tava gravando, porque eu dou uma olhada de como ficou, né? Mas eu não consigo ver nada, porque eu subo nessa cadeira aqui, subo nessa cadeira. E aí eu não consigo olhar lá em cima. Aí eu tava gravando, né, e olhando. Mas enfim, é isso, né? Agora eu tenho que hoje tem que ser isso pra Deus. Pegar outro paninho aqui, gente, pra limpar coisa. Pegar ele pra não terminar de limpar isso aqui. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Bem, pessoal, como eu coloquei o celular para carregar, eu não gravei lavando, mas eu lavei. Já tinha algumas coisas lavadas, né? Eu lavei aqui os copos, passei pano aqui nos coisinhas. Aí tinha essas panelas aqui lavadas já, né? Aí eu lavei os plásticos,
as coisas de plástico. Deixei tudo que tem tampa. Tem acho que é 2 ou 3 panelinhas que eu uso bastante que não tem tampa, que é essa aqui e uma outra. E essa daqui eu não jogo fora não, eu uso bastante também. E aí, deixei as com tampa, né, lavei tudo. Coloquei aqui, eu sequei com um pano, mas coloquei aqui pra terminar de secar, que eu já vou guardar e mostrar pra vocês. As panelas de que eu cozinho também lavei, ainda tem um pouquinho ali, né? E tem mais aquele pocão aqui pra me lavar, pra me guardar. Aí eu vou separar umas conchas aqui que eu não uso e vou jogar fora. Na verdade, são poucas aqui que eu não uso, né, gente? Sei lá qual que eu uso, qual que eu não uso, porque essas aqui são muito boas, então eu uso elas de vez em quando. Dura isso, mas enfim, se eu uso, então eu não vou jogar fora, né? Aí aqui tá o saco que eu joguei fora. E eu vou gravar guardando aí com vocês, gente. Bora lá. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Step 1, wake up early, gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. they tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, But I don't give a fuck, I'ma keep I chasing. think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say damn, I learned some lessons, and say damn, I had no questions. I had fun in every second.
working and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just get buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Thank you.
They want me to do something that could make sense. They hate. Bem, pessoal, a cozinha ficou assim. Tá tudo limpinho. Aqui tem algumas coisas. Aqui eu deixei os mantimentos. Coloquei a panela de pressão e a air fryer aqui. E aqui também tá um pouco de compra, né? Hoje eu corri, gente. Não deu pra mim fazer tudo que eu queria. A geladeira está limpinha. Prontinhas, né? Aqui também, olha só. A pia limpinha. Algumas coisas pra guardar, mas é pouquinha. Aqui tá organizado também, limpinho. E, gente, o fogão tá assim, tá meio molhado aqui, gente, porque eu coloquei o escorredor aqui em cima pra me lavar a pia. Ficou assim. Aqui, gente, tá assim, limpinho, né? Aqui também. Olha só. Limpinho, organizado. Aqui está limpinho também e organizado. Aqui também. E aqui também. Bem, gente, aqui também está organizadinho. Eu organizei, ficou bem bonitinho, né? E é isso, gente. Tem essa banha aqui que eu deixo aqui mesmo. Aí eu deixei só a chaleira e a panela de arroz aqui, né? Gente, não deu pra mim tirar a teia de aranha. Era pra mim ter feito, só que eu tô correndo. Já vai dar 5 horas e eu tenho que fazer compra ainda. E hoje é o meu único dia de folga, né? E aí eu tenho que aproveitar que meu esposo tá aqui também e a gente vai fazer compras. Então eu fiz correndo aqui, mas o principal que eu tava querendo fazer era a geladeira, o armário, né? O fogão, lavar esses trem do armário tudinho, eu fiz isso. Então eu tô em paz. O restante das coisas eu vou fazendo aí durante a semana e mostrando aí pra vocês. Dei uma organizada na casa também, básica, não mostrei, mas tá organizadinha. Vou mostrar aí pra vocês como ficou. Bem, gente, o quarto eu troquei o forro de cama, limpei, passei um pano, né? Aqui no banheiro eu lavei também, não um lavadão, mas lavei. Aqui também eu organizei por cima, como vocês podem ver, tem roupa até pra lavar. Aqui também eu organizei, limpei, e é isso. Tá assim, gente, a casa, né? Mas esse aí foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa faxina aí na cozinha, tá bom? Se gostar, já deixa seu like, se inscreva, ativa o sininho e comente bastante aí o que vocês achou, tá bom? Um grande abraço pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!